nabibwate challenges and siasa turi kunyira na siasa ni gintu kere complicated ikiagera nabo korera omonto amabira igenga amatanga nabo kwenda amatanga onyora omonto gocha kolera kabisa baminto ekyo yagenda lengo omonto muya kumba ayo kagete mbaganchaine kumbo yo kule gachete ne deni yo kolera ne deni aganete deni aganete ngaki baminto ganda ne deni onyore deni wakege ku aya na otenga gaki bamulera balera lakini ikia kolera edeni aya kolera lakini ayo rotenga loyo sirita akora akolera siasa na biri nabo konyora bana siasa lero ba kumana kabisa bapata na isati na loko kwande hoteli kwanya na bagunywe cyane ayo esapota nayo gocandika manu abantu banyonde cyalisa woitira yo gwancho muntu kwanyora muntu anje toyo mono no yanje toyo bali mwanje ine kwanyora baramu ayabona kwamanya okumunga iki kose ndeitwa bosete iko nandenda ngane mangana ye Biblia mwana Nyasaye Yesu cheto okuboki bakabakule abantu nero batete ngaya muntu utarakora kindi uyo okuboki bakukule taisane gete bantu baisare ngawe nakwe bakasanda ale konyorugo ikama tukaetani mama tenga gakyo utakoboka ande karamu bokiri batanga nindurume were matilta manyi